Digoyang janda pirangnya sayang. Goyang Bang Medi. Kuda yang mana Tuhan senangi. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Janda mana lah Tuhan senangi. Janda yang putih berambut pirang. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus kapan sampainya. Ada janda mati lakinya. Mau dipinang banyak utangnya. Ada janda kabur lakinya. Mau dipinang banyak anaknya. Asik. Haji aja puji. Laga kanda kagando pirang. Jando de awak naga dine urang. Lapaya di dene batenggang. Sayang ko indah dia di dalam hati. Lapaya denai batenggang. Sayang indah oi dalam hati. Mana orang Malaysia. Anta bilo pulang kampung. Hilang mana indah doa. Pero nan lain nan nama. Hilang mana oi indah ba. Pero nan lain nan nama. Hey, sok hey. Nanti bulakang siang namanya. Pilihan aja lebana kami manyapo. Wedek manyapo namanya ndak tahu candonyo. Baak pulo kami main baula sama lamko. Nanti bulakang siang ko namanya. Datang kamu ko dibawa lah sama lamko. Oh. Iya. Kartu baju kan masa boy. Bang cewek ya. Kalau kata kui jobini jangan mola-mola menonton cara locak loke pulang ya. Tari panjang. Abang sawi lai datang. Ajoro buangan banala sama langko. Bang sawi denai oi bapasan. Di makam buang udah kola sabananyo. Bakeman cewi denai bapasan. Di makam buang udah sabananyo. Napake topi onde datang kamuko. Dari sari lawe sakali sajo kamuko.
Sekedar informasi untuk Ibu dosen Sartowati, sado di dalam tenda tu non pakai topi tu marando ke sadonya tu ya. Lalu di batang jambu kan itu dia. Termasuk dengan muka bagai ya. Apa pakai topi lah liau. Goyang Marando. Hey. Mangkonyo idui onde idui surang inyo delo tak sabui mati raso. Menyabui orang oi di surang. Sedangkan awak surang pula. Menyabui orang oi di surang. Sedang awak sendiri juga. Satu mana buat ayah di dulang. Oi nan kanai dado ya awak juo. Wataraga ada kerupak Palembang. Kerupak nasi nanti onyok ganyo. Wataraga kerupak Palembang. Kerupak nasi di onyok ganyo. Hey. Up. Op.